Mo distansya, ma'am. Kay kusog ba yung kayong COVID dun, ma'am? Social distancing ba? Guwapa, sir. Padulan. Distansya naman kay social distancing man. Basta gwapa, social distancing gapon. Mo distansya ta kay tungod sa pandemic karon. Dumugon o distansya? Unsay mo ana to? Kung grasya, ma'am, og swerte, dumugon. Pero og COVID, distansya lang ko, ma'am. Di lang ko, kay social distancing ko. Distansya Sa unsa man? sa kinabuhi. Akong asawa. Paduol. Distansya. Distansya. Ha? Sa tanan tao. Distansya. Sa gugma. Secret.